Ил Дархан Егор Борисов 2015 сылга үөрэҕирии эйгэтин үлэтин үчүгэйинэн сыаналаата. Бүгүн үгэс буолбут тохсунньутааҕы сүбэ мунньах иитинэн республика үөрэх управлениеларын начальниктарын, үөрэх эйгэтигэр үлэлиир салайааччылары, педагогическай общественноһы кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ ааспыт сыл түмүгүн ырытыстылар, 2016 сылга үлэ былаанын торумнастылар. Егор Борисов бүгүҥҥү күҥҥэ кадры бэлэмнээһиҥҥэ хаачыстыбатын үрдэтии инники сорук буоларын тоһоҕолоото. Учууталлар инники кэлэр кадры бэлэмнииргэ ураты болҕомто уураллара ирдэнэр диэн эттэ. Көрсүһүүгэ республика салалтата, бырабыыталыста чилиэттэрэ кытыннылар, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ ыйытыылары биэрдилэр, этиилэрин киллэрдилэр. Ааспыт сыл год дошкольное образование этэ. Ол иһин буллаҕына ол туох үчүгэйдик этэҥҥэ ааста диибин. Туох баар туох очередность игин суох буолла. Но только иһин биир эргэ детсадтар игиннэр бааллар. Ол иһин буллаҕына манна эргэ детсадтары уонна холобура уочарат суох буолла үһүттэн сэттэ сааһыгар ылы оҕолорго оттон була балтараатыттан үһүгэр ылы очередность баар. Ону суох гынарга холобура государственное частное партнерство диэн баар, оннугунан холобура ИП-лары игиннэри харсыһыах киллэриэххэ наада частный сектор диэн.